Tuzing ah caan sunglawi taktak OCM hna rianṭuannak hmangin ka rak hmuh ve caah nan rianṭuannak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law Pathian nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti ka chim ka duh. Lunglawmhnak taktak ka nei. Lunglawmhnak tam taktak ka ngei. Hitin caan nan rak hman caan ah hin kei zong nih nan bia tete ka rak ngai tawn le hika rianṭuannak OCM rianṭuannak ah hin ni ni khat caan caan khat ahcun caan ka hmang te ko la timi te khi ka thinlung te khin a rak um cu a mak ngaingai. Mu cu cu ka ruah tlawmpal a hmai zarh hrawng khin ka nau chinchin nih khan a rak ka chawnh tikah khan caan nan van ka pek tikah khan lunglawmhnak ta ngei le nan cungah kai lawm tuk ti kha van chim lengmang ka duh. I tuzing caan ah Pathian bia i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu zumtu le dinfelnak dinfelnak hi a ei in i ei ko hna usih. Dinfelnak hi zumtu hna nih hin tiluan bantukin luanter hna usih timi tlangtar in Pathian bia kan i hrawm hna lai. Cathiang ka rak rel hmaisa la ka rak rel hmasa lai. Ka line te hi a chia pah lengmang le caan karlak ah a hun i dinh caan sual caan zong ah khan kan van i hngak pah lengmang hna la ti kha van chim ka duh. Bible ca ka rak rel colh lai. Phungthluk bia Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. Pakhat ka rel ṭhan lai. Amos a ngan panga a hme 24nak kha ka rak rel ṭhan lai. Amos a ngan panga a hme 24nak. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Cathiang thluachuahnak a petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha na kan rak chimpiak ve la ti i thawng ka theih sin tein khan zei bantuk thawngṭha dah chim ning law a ṭha hnga ti kha ka ruat. Ka ruat i mah thawngṭha hi a ṭha hnga maw ti khan ka ruat lengmang le a donghnak ahcun hi dinfelnak thawngṭha hi chim ko ning timi kha ka thinlung ah i thlehnak kha ka rak ngei. Zeicahtiah cun atu kan vawlei sining kan zoh tikah hin dinfelnak hi a tlawm taktak cang. Kan vawlei sining kan zoh tikah hin dinfelnak hi a um ti lo. Kanmah miaknak ding a si paoh si ahcun dinfelnak kha ṭanh ti loin diklonak in rian kan ṭuan cang. Kanmah kan miaknak ding, kanmah kan i hlawknak ding a si paoh a si le kanmah dirhmun sang i kan dirnak ding a si paoh si ahcun diklonak in, dinlonak in thil kan tuah zongah a poi kan chia ti lo. Kan unau pakhat kha cawisan a si khawhnak ding maw, rian ṭha kan hmuhnak ding a si ah maw, vawlei lei rian in siseh, Khrihfabu lei rianṭuannak zong in siseh, mithmai ṭha kan hmuhnak ding a si paoh a si si ahcun diklonak ding a si paoh a si si ahcun zumh awk tlak lo sinak kha poi ah kan chia ti lo. Diklonak in rian ṭuan, diklonak i thil kalpi kha a poi ah kan chia ti lo ti in khin ka hmu. Cucaah cun dinfelnak diknak hi zumtu mi hna nih hin kan va herh hringhran dah. Hi kan vawleipi nih hin diknak in kan kal lo a si ahcun zeitluk in dah ṭih a nun zia hi keimah pumpak in ka hmuh ve tikah hin dinfelnak diknak kong hi chim ko ning tiah ka rak i thimnak a si. Cucaah cun atu ka chim bantukin hi kan vawlei sining Khrihfabu rian kan ṭuannak ah siseh, community rian kan ṭuannak ah siseh, a phoihsi pakhat kha rian kan ṭuannak ah siseh, dinnak kha a tlawm taktak cang. Dinfelnak kha a tlawm taktak cang. Cucaah cun dinfelnak hi a ṭanh in ṭanh hna usih law, a oih in i oih hna usih law, dinfelnak hi a ei in i ei hna usih law, tiva bantukin luanter hna usih timi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna a si. I dinfelnak ṭanh lo ruangah diklonak in rianṭuan ruangah chungkhar pakhat cungah dantatnak, harsatnak a tlungmi chungkhur kan zoh hna la. Dantatnak, harsatnak lawng loin thihnak tiang in a tlungmi chungkhur kan rak zoh hna lai. Cucu khoika dah kan hmu ti si si ahcun Joshua a ngan pasarih chung i a dihlak kan rel si ahcun kha dinfelnak ṭanh lo ruang le diklonak in rianṭuan ruangah harsatnak a tongmi hna chungkhar kha Joshua ngan pasarih chungah khan kan rak hmuh. Joshua le ralkap hna nih ral an doh i ral an doh ral an doh i teinak kha an rak hmuh lengmang. Teinak kha an rak hmuh lengmang i Joshua le ralkap hna nih khuapi lian pipi zong kha an rak tei thluahmah hna. Jericho khuapi hmanh kha an rak chimh dih i an rak tei dih hna. An rak tei hna teinak kha an rak hmu. Khuapi lian pipi zong kha an rak co thluahmah i an rak tei thluahmah ko hna. Sihmanhsehlaw voikhat cu Ai khua kan doh lai an ti lio caan ah khan Joshua le ralkap hna nih Bawipa Joshua sinah an timi cu hi Ai khua hi cu e kan va thlin thla tikah hin mi tampi an si lo caah kan ralkap pawl hi tampi kal a hau hrimhrim lai lo. Zeicahtiah cun mi tlawmte an si, mi tampi an si hrimhrim lo. Kan kal lai, kan doh lai, kan tei ko lai timi ruahchannak, zumhnak kha an ngei. Zeicahtiah cun kha ai khua nakin a nganmi khua, a lian deuhmi khua, khua ngan pipi hmanh kha an tei ko caah khan kha ai khua minung tlawmte kha cu ralkap minung thong thum tluk lawng kan kal hmanh ah teinak kan.